Kuv lub npe hu tias Paj Ntsha xeem Muas. Koj hnub nyoog li cas lawm? Kuv hnub nyoog 17 xyoo. 17 xyoo los. Koj tuaj qhov twg tuaj thiab, tuaj puas deb thiab? Kuv tuaj ntawm yos Poom Loo tuaj, deb thiab. Deb kawg thiab los? Yog. Zoo zoo nkauj ib yam, nej puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj lawm. Duav xis kawg. Tub xav tias yuav tham thiab no. Koj tus hlub yog tus hlub qhov twg tuaj thiab? Tuaj los mas nyob ntawd. Os, tus ntawd los? Yog li mas xam phaj tau thiab tus hlub tsis hais cas na? Tsis tau, tsis hais cas. Ua li nim no koj tsev kawm ntawv los koj ua hauj lwm dab tsi li cas thiab? Kuv haj tseem kawm ntawv nyob ntawm Lam Phus. Yog luag ntxaus xwb nyob ntawd mas tej zaum ntshe yuav tham ntev thiab os. Yog li ces koj li tshooj thaaj tiv tam yog Facebook tej ntawd rau peb cov phooj ywg sau tiv tam. Kuv lub Facebook lub npe hu tias ชนทิชา เวียงบรรพต ภาษาไทยนะคะ. ภาษาไทยเหรอ? Koj haj txawm muaj ib qho khoom Nyob zoo zoo siab. Hnov tias koj puas yog tus YouTuber Hmoob saib coob coob ntxov ntxov ne? Yog tus twg no? Yog tus lub npe hu tias, kuv tsis paub, kuv tsis txawj ntawv Hmoob thiab kuv tsis txawj ntawv Kaus Lam. Yog mas, kuv lub npe hu ua Maiv Sua xeem Thoj na. Koj hnub nyoog li cas os? Kuv los kuv lub hnub nyoog yog 21 xyoo, tab tom yuav mus 22. Es koj tseem mog rau kuv thiab na. Ces thaum tau tas koj saib kuv ntsej muag laus heev yog. Kuv 25 xyoo. Ua, koj naj tag tseem qos heev. Vim kuv nyuam qhuav ciam plaub hau tshiab tshiab tuaj kuv li mos mos. Puas yog? Koj xav tias koj mos mus cas? Ua li cas tam sim no kuv xam phaj koj los koj xam phaj kuv? Kuv xam phaj xub koj. Koj tsis hais kuv tag es kuv mam hais koj. Koj tuaj lub nkaj no koj tuaj xam phaj thiab los? Os, nag hmo kuv tuaj hu nkauj lawv tseem kuv tuaj hu nkauj no ne yog, ces hnub no ces kuv tuaj ua si tuaj xam phaj cov tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug. Kuv kuj ua tshooj xam phaj thiab kuv tiam sis kuv nyuam qhuav xyum ua ua tsis tshav zoo thiab. Tib koj es yuav xam phaj koj thiab kuv tshooj thiaj li ntxov. Tsis ua li cas, tsis ua li cas kiag li. Tej zaum yuav laib thiab. Tsis ua li cas kiag os. Koj nyob lub zos twg thiab koj tuaj puas deb? Os, kuv nyob rau lub zos Poom Loo xeem Chiang Mai, tuaj qhov ntawd deb kawg os, deb kawg yog. Koj yog hu nkauj thiab puas yog? Yog kas, hu nkauj thiab ua nam thiab xam phaj thiab ua txhua yam. Zoo zoo nkauj ib yam no ces tseem keej keej thiab ces nrov kawg. Ua tsaug ntau.